my sins away. Alléluia. Levez-moi au lait, pensez avec vous ça alors. Pensez avec vous t'es baptisé alors. Pensez avec vous t'es accepté Jésus. Think about that day, wonderful day. Alléluia. Levez-moi au matin pour penser avec lui. Fermez les yeux, levez-moi pour penser. Raise your hand and then close your eyes and think about that wonderful day. When Jesus washed your sins away. Alléluia. Alléluia. Bon pour moi. Avec tout cœur matin. Amen, amen. Au bon pour moi. Alléluia. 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 Au bon pour moi. Jésus. Amen, lui. Alléluia. Alléluia. Au bon pour moi. Moi, conscient. Est-ce que mon Dieu va faire pour vous-même? Amen. Pour bon pour moi, moi reconnaître, moi reconnaître. Jésus bon pour moi, pour bon pour moi. C'est Alléluia, Alléluia, Alléluia. You good for me, you good for me. Alléluia. Adorer mon Dieu matin. Déclarer pour nous adorer mon Dieu matin. I declare may your soul praise the Lord this morning. Hallelujah. You're good to me. Yes, I know. Yes, I know. You're good to me. You're good for me. Vous matin, amen, amen. Alléluia, Alléluia, ou bon pour moi. Chantez Alléluia, Alléluia, ou bon pour moi. Alléluia. Merci Saint-Esprit pour grâce. Merci pour l'amour. Merci pour pardonner péché nous. Chantez Alléluia, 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 ou bon pour moi. Alléluia, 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 ou bon. Est-ce que mon Dieu va m'embaucher pour toute année? Alléluia. Est-ce qu'on va payer pilou? Est-ce que c'est un blesse?
yo fou oui. Qui vous c'est la rue, on pense droit pour yo quoi. Le problème là oui. Ou même c'est chanter chanter. C'est chanter chanter le problème pour yo oui. Everyone, raise your hand. Ou même qu'à suivre nous la car ou levez main, on connaît. Tout les mains aussi pour se lever. Both hands.
Dieu bon, oui. Esprit bon dans présence de Dieu. Je sais t'esprit mettre dans le cœur là. Si son alléluia qu'a dit ou mettre si son béni c'est toi l'éternel ou mettre fait ça. Si c'est crier au cri ou mettre fait ça. Si c'est juger nous pour aller mettre fait ça. Ça c'est le moment pour adorer mon Dieu, pour saluer. Par louange pour ça faire dans la vie. This is a moment you express your love to God. This is a moment you express your gratitude to Him. You let Him know that you understand. You acknowledge everything He has done for you for the year. Même l'autre t'a crié, il était là, oui. C'est lui qui t'a essayé de l'autre, je t'ai toujours crié si c'est pas ça. Malade ou non, t'as tout déjà si c'est pas de bon Dieu. Ou pas connaît. Ou pas connaît valer mon tension tout yé. Ou pas connaît valer mon sucre tout yé. Ou pas connaît valer mon qui en dépression dans la rue New York. So many people out there, they need God. But you have the access to the presence of the Lord. You are here. Take advantage of it. Take advantage of presence, God. Take advantage of His presence. Pendant que les musiciens sont toujours à jouer, vous pouvez frapper moi et puis pendant que frapper moi, je dis merci Seigneur pour grâce, merci pour l'amour. Je ne connais qui ça, dis merci pour la vie, merci. Pendant que frapper le Dieu bagay, say something. Say thank you for life, thank you for the oxygen, thank you for my family. Open your mouth, say it. Open your mouth and say thank you for something. If you are still alive, it's because of God's grace. It's not because you are so cute. It's not because of your family, but it's God's grace. Frappez-moi, dis merci. Frappez-moi, dis mon Dieu merci. Pendant frappez-moi, dis merci. Say thank you because you drive, go to work, one travail, ou prend train, ou prend bus, ou marcher dans la rue. Que moun yo touye en de train. Que moun pendant yon de train yo piqué yo. Yo bavi, que moun yo poussé devant train. Que moun dépression fini avec yo. Problème ou qui est yo. Que l'autre moun qui a même problème dans tout. Mais yo fou, mais ou même ou pas fou. Frappez-moi, dis mon Dieu merci. Ou même qui la ka ou frappez-moi. Say thank you to the Lord. Hallelujah. Thank you God for your grace. Thank you for your mercy. Thank you for restoration. Thank you for all the Bible studies. Thank you for all the prayers. Thank you for all the sermons. Thank you for all the love, the kindness, your goodness, your faithfulness, God. Thank you for your grace. Thank you for everything. Thank you for things we know. Thank you for the one we do not know. Thank you, God. Thank you for what you reveal to us. Thank you for the thing you hated for us. You hide somewhere. You don't want us to know. We just want to thank you. We just want to say thank you. We just want to say thank you. We just want to say thank you. Thank you, Father. Thank you, my Father. Thank you, my friend. Thank you, thank you, thank you. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Nous adorons fidélité au matin. Nous louons. Alléluia. Nous adorons fidélité. Nous louons au matin. Alléluia. Ou à lever mon balancer au matin. Levez mon puis balancer le bras. Dis merci, Seigneur. Dis merci ça avec un cœur d'amour. Dis merci, ou pas connaître le monde pour un bagaille. Ou apprécier bagaille. Et pour dire mon nom merci que dans nous. Parce que chez nous comme ça, il dit les monde parle bagaille, il honte. Donc il dit merci parce que lui ouais il pas ta mérité mon nom parle sale balé. You don't deserve it. You know when somebody give you something, you know you don't deserve it. But when you take it, you saw like you don't even know how to say thank you. You just say thank you, thank you, thank you. So every time you look at the thing, you keep smiling at it. Amen. So levez-moi. You're going to smile because you giving the present project. You're sweet. I do not know why. But I love to smile in the presence of God when you see what the Lord has done. When you see what the Lord has done, you have to just smile. Amen. Levez-moi, dis merci, Seigneur.
gens qui pas dit merci parce que bon Dieu pas fait rien pour eux. Ou à quelqu'un connaît, l'on a un problème, ou quelqu'un connaît. Dis merci Seigneur. Alléluia. Ramassez courage pour tout ça bon Dieu fait. For all he has done, you're gonna say thank you, Lord. Say thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dis merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. C'est grâce à vous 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 Seigneur. It's your grace, Lord. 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 Say thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Balou accolade, merci, Seigneur. En esprit accolade. Babou accolade en esprit. Mon Dieu, nous mettons nous matin. Balou accolade, essayez-nous. Essayez balou accolade nous. Quel monde qui compte Bible Dieu accolade, oui. Babou accolade nous. Balou accolade, give him a hug. He deserve it. Babou accolade. Balou accolade en esprit. Balou accolade en esprit. Balou accolade en esprit. Alléluia, mon Dieu. Nous vous accolade matin. Nous voyons accolade matin. Nous voyons accolade matin. Nous accolade d'amour. Nous accolade reconnaissant. Alléluia, merci mon Dieu. Merci Seigneur. Présence la matin. Présence mon Dieu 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 la matin. Why are you looking at me? I said présence mon Dieu la matin. Look at him. Look at Alléluia. Gardez mon Dieu plutôt. Gardez mon Dieu plutôt. Gardez mon Dieu plutôt. Alléluia. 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 Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Mais pas ciel là ouvri. Mais pas ciel là ouvri. Mais pas ciel là ouvri. Mais grâce à vidé. Mais l'amour à vidé. Mais sagesse à vidé. Pas ciel là ouvri. Mais guérison à tomber. Pas ciel là ouvri. La grâce à tomber. Pas ciel là ouvri. Heaven is open. The gate of heaven is open this morning. The gate is open. The gate is open. The gate is open. Alléluia. Pas quitter le ferme son bagage, c'est bon bagage. Pas quitter pas. Alléluia. Alléluia. Pas quitter porte non fermée. Mais porte à ouvrir matin. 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 Mais porte à ouvrir. Porte de grâce là. Porte la grâce là. Porte la grâce là ouvrir. Alléluia. Porte la grâce là ouvrir. Porte la grâce là ouvrir. C'est quoi si porte la grâce là entrer. Entrez, entrez. Entrez, entrez. Frère, on entre. La famille, on entre en famille. La famille, on entre. La famille Jedi, on entre. La famille qui l'a entré. La famille Louis entre. La famille Mercedes entre. C'est Nadège entre. C'est Pénèche entre. Entrez, entrez, entrez. Entrez, entrez, entrez. Entrez, entrez. Chérie entre. Chérie entre. Ruben entre. Entrez. La jeunesse entre. Jeune fille entre. Entrez, entrez. L'offre entre. Entrez. Mike entre. Madoche entre. Entrez, entrez, entrez. Gardez-vous qu'à votre. Gardez-vous qu'à votre grâce là. Gardez-vous grâce. Porte d'entrée. Entrez. Frère pour entrer. C'est à l'aide d'entrer nous. Entrez nous. Mettez pied en devant. Mettez pied en devant. Mettez pied en devant. Entrez. Entrez. Portez la guisson. Portez la guisson. Entrez. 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 Aïe, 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 aïe. Aïe, aïe, aïe. Wow, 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 wow. Wow, gardez grâce. Porte à ouvrir. La porte, alléluia. Portez la grâce là. Portez la grâce là. Porte la grâce là ouvrir. Porte la grâce là ouvrir. C'est pas moi-même qui ouvrir. C'est mon Dieu qui ouvrir. Avec mes mains ouvrir. Regardez mes mon Dieu. Mes mon Dieu ouvrir porte là. Ouais, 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 ouais. Ouais, ouais, ouais. Mais mon Dieu ouvrir porte là. Mais Jésus ouvrir porte là. Mais Jésus ouvrir porte là. Ouais, ouais, ouais. Péché de fermer porte là. Mais Jésus cassé. Péché de fermer. Péché de fermer. Péché de fermer. La tête est presque fermée porte là. Porte là de vous fermée. Mais mon Dieu ouvrir matin. Ouais, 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 ouais. Ouais. Passage de yo. Porte là ouvrir pour restauration. Porte là ouvrir pour vous adorer. Et sous toute la terre, oui. Ouais, gardez-vous qu'à votre. Gardez-vous qu'à votre. Gardez-vous qu'à votre. Gardez-vous qu'à votre. Gardez-vous qu'à profiter. Ouais.
Profitez, profitez. Profitez. Profitez maintenant. Profitez. L'église a profité. Profitez de la présence de Dieu maintenant. Profitez de la grâce de Dieu maintenant. Profitez de la présence de Dieu maintenant. Profitez de la grâce de Dieu maintenant. Nous ne pas jouer ça tout le temps. Nous ne pas jouer tout le temps. Profitez. Gardez même mon Dieu, oui. Oui, oui, mais mon Dieu, oui. Oui, gardez même mon Dieu, oui. Mais gardez même mon Dieu, oui. Mais gardez même mon Dieu, oui. Mais gardez même lui. Mais le porte là, oui. Mais le porte là, oui. Mais le porte là. Mais Jésus n'a porte là. Mais le porte là. Porte la grand ouvrir. Porte la grand ouvrir. Que le roi des gloires fasse son entrée. Que le roi des gloires fasse son entrée. Que le roi des gloires fasse son entrée. Let the King of glory enter. Let the King of glory enter. Let the King of glory. Hallelujah. Amen. Woo. Amen. Alléluia. Quelle grâce pour Dieu fait. Alléluia. Ils sont bon Dieu de grâce. Mais il y a un moment spécial. Amen. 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 Je ne sais pas si entrer. Je vais entrer moi-même. Porte la ouvrir, m'entrer, mettez pieds maintenant. Amen. Amen. The door open, I enter. Alléluia. Préparez le cœur pour lecture par le Seigneur.